มูมูผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินแห่งสหรัฐอินเดียที่ให้เกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมณกรุงนิวเดลีเมืองหลวงของสหรัฐอินเดียที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการต้อนรับด้วยมิตรไมตรีของท่านช่วยเสริมสร้างบรรยากาศแห่งการแลกเปลี่ยนความเรียนรู้และส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมืออันดีระหว่างประเทศสมาชิกของเราการประชุมสมัชชาแอสโซไซครั้งที่ 16 เป็นการประชุมที่ประเทศสมาชิกทุกท่านได้กลับมาพบหน้ากันอีกหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้คลี่คลายลงในหลายประเทศในฐานะประธานแอสโซไซสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินไทยตระหนักถึงข้อจำกัดและโอกาสในการพัฒนางานตรวจสอบในช่วงวิกฤตการณ์ที่ผ่านมาจึงขอฉันทานุมัติจากที่ประชุมสมัชชาแอสโซไซครั้งที่ 15 เมื่อปีคศ 2021 เพื่อรับรองปฏิญญากรุงเทพว่าด้วยการเตรียมความพร้อมขององค์กรตรวจเงินแผ่นดินในยุคปกติถัดไปสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินไทยในฐานะประธานแอสโซไซได้ขับเคลื่อนปฏิญญากรุงเทพโดยการจัดการประชุมสัมมนาออนไลน์จำนวน 4 ครั้งเพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และประสบการณ์ภายใต้ประเด็นสำคัญ 4 ประการประกอบด้วย 1. การเสริมสร้างธรรมาภิบาลในยุคถัดไปให้มีการรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐสร้างการมีส่วนร่วมในการเชื่อมโยงเครือข่ายการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันและสนับสนุนระบบการบริหารราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ 2. การส่งเสริมผลสำฤทธิ์ในการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยการพัฒนาการตรวจสอบด้านสิ่งแวดล้อมและการปฏิบัติตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน 3. การนำเทคโนโลยีชั้นสูงมาใช้ในการตรวจสอบภาครัฐเพื่อรองรับการปฏิวัติดิจิทัลและประการสุดท้ายการตอบสนองต่อภัยพิบัติและโรคระบาดโดยการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติและโรคระบาดตลอดจนกำหนดแผนปฏิบัติงานในช่วงเวลาดังกล่าวการขับเคลื่อนปฏิญญากรุงเทพแสดงให้เห็นว่าประเทศสมาชิกแอสโซไซตระหนักรู้และเข้าใจถึงสภาพแวดล้อมที่ส่งผลกระทบต่อการตรวจเงินแผ่นดินให้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับความเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอนในอนาคตอย่างไรก็ดีการวิเคราะห์และการวางแผนการปฏิบัติงานด้วยวิธีการคาดการณ์และออกแบบอนาคตหรือ foresight approach ยังคงเป็นสิ่งจำเป็นเนื่องจากองค์กรตรวจเงินแผ่นดินจะต้องมีการปรับตัวและปรับปรุงการทำงานอยู่เสมอเพื่อรองรับสภาวะแวดล้อมที่อาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาผมขอขอบคุณประเทศสมาชิกที่ให้ความร่วมมือในการขับเคลื่อนปฏิญญากรุงเทพด้วยดีเสมอมาความมุ่งมั่นตั้งใจและการสนับสนุนของท่านเป็นส่วนสำคัญในการยกระดับแอสโซไซไปสู่องค์กรที่มีความเข้มแข็งและยั่งยืนในอนาคตสุดท้ายนี้ผมมีความยินดีที่จะเป็นอย่างยิ่งที่จะเรียนให้ทุกท่านทราบว่าการประชุมสมัชชาแอสโซไซครั้งที่ 16 ตรงกับการเฉลิมฉลองครบ 45 ปีของการก่อตั้งแอสโซไซนับตั้งแต่ปีคศ 1979 ผมจึงขอใช้โอกาสนี้แสดงความยินดีและขอบคุณประเทศสมาชิกแอสโซไซทุกท่านที่ได้ทุ่มเทสรรพกำลังแรงกายแรงใจเพื่อวางรากฐานของแอสโซไซให้เป็นองค์กรที่มีคุณค่าและเป็นที่ยอมรับในเวทีระหว่างประเทศบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดการประชุมสมัชชาแอสโซไซครั้งที่ 16 ณ บัดนี้ขอให้การประชุมประสบความสำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจไว้ทุกประการขอบคุณครับ
Thank you, sir, for your thoughtful words. It is a great honor now to hear from our esteemed chief guest. Ladies and gentlemen, please put your hands together in welcoming Her Excellency, Honorable President of India, Srimati Draupadi Murmu, to deliver her address. Present at this opening ceremony of 16th Associate Assembly, Comptroller and Auditor General of India, Sri Girish Chandra Murmu, President of the State Audit Commission of the Kingdom of Thailand and Chairman of Associate General Chanathap Inthamola, Auditor General of the National Audit Office of the People's Republic of China and Secretary General of SOSI, Mr. Hou Thai, heads of Supreme Audit Institutions, distinguished delegates, senior management for SAI India, ladies and gentlemen. Namaskar. It is indeed with a great pleasure that I am addressing this august gathering of distinguished delegates of Asian Organizations of Supreme Audit Institution, known as SOSI. I offer my warm welcome to all of you. The profession of audit and accounting is as old as civilization itself. In India, we have scriptures which talk about how fiscal prudence and financial probity are critical elements of statecraft. Similar references can also be found in the civilizational journey of Egypt, Greece, and Rome. In this historical context, I regard the 16th Assembly of the SOSI as a continuity of the humanities' efforts to evolve a better and prosperous society by adhering to the canons of fiscal prudence and financial probity. Ladies and gentlemen, the CAG of India plays a key role in ensuring transparency and accountability in country's public finance. It was not without reason that the Indian Constitution vested the office of CAG with a wide mandate and complete autonomy. While explaining the role of CAG in the Constituent Assembly, Dr. Babasaheb Ambedkar, the architect of our Constitution, had aptly described the CAG as the most important officer in the Constitution of India. I believe that the office of the CAG has lived up to the expectations of the Constitution makers. It follows a strict code of ethical and moral conduct that ensures the highest order of probity in its functioning. What is equally important for effective auditing of public finance is timeliness. If a wrong is pointed out well within time, it can be corrected. This implies that an auditor is entrusted with the task of not only pointing out faults, but also suggest a way out to improve the quality of governance. The mandate of public sector audits has expanded beyond traditional auditing to include assessing the effectiveness of public welfare schemes and projects, ensuring that they serve all citizens equitably. In an increasingly technology-driven world, more and more public services are being delivered using technology. Audit, therefore, needs to keep up with the technological evolution in order to be able to perform its oversight functions effectively. Ladies and gentlemen, today we are at the critical juncture where emerging digital technologies like artificial intelligence, data analytics, machine learning, and geospatial technology are becoming the backbone of modern governance. Digital public infrastructure serves as the foundation of supports and enhance the functioning of the digital economy and services
provided to citizens. I am told that the theme of the symposium held along with the Assembly is public service delivery through digital public infrastructure. From digital identities, the e-governance platforms, DPI has the potential to revolutionize the delivery of public services and goods, making them more accessible, efficient, and inclusive. Indeed, we have seen the transformation that DPI has ushered in India. I am particularly happy to note that one of the sub-themes for discussion is the issue of potential disparities in access to digital infrastructure, a subject very close to my heart. In many parts of the world, women and vulnerable sections of the society have less access to digital technologies, fewer opportunities to develop digital skills, and are underrepresented in the digital economy. This divide not only limits their ability to access essential services, but also perpetuates inequality. This is where the role of Supreme Audit institutions becomes crucial. The auditors, you have the unique responsibility and opportunity to ensure that digital public infrastructure is designed and implemented in a way that is inclusive and accessible to all. Ladies and gentlemen, Mahatma Gandhi, father of our nation, is an inspiring figure for all of us. But he should be a role model, especially for independent Supreme Audit institutions too. He began his career in public service in South Africa with the launch of the Natal Indian Congress. In 1894, when he was barely 25 years old, he took pains to explain a discrepancy of sixpence in the annual report of that organization. In all his life, handling large amounts of public donations for various causes, he remained as meticulous as ever. It is said that in his account books, the expression miscellaneous was a taboo. He regarded carefully kept accounts as a must for any organization. He said, and I quote, "Without properly kept accounts, it is impossible to maintain truth in its pristine purity," unquote. He would have wanted public auditors to speak truth without ambiguity. Sharpness and bluntness are opposing qualities, but an ideal public auditor is one who combines them. Instead of financial walls is often beset by opaque account practices. In this setting, the role of independent Supreme Audit institution is to see that public resources are managed efficiently, effectively, and with the utmost integrity. Audits and evaluations by size not only safeguard public funds, but also enhance public confidence in governance. With Asia emerging as the continent that is setting global economic agenda of all, you carry the onerous task of improving the lives of more than half of the humanity. I am told that SOSI as a regional group of the International Organization of Supreme Audit Institutions collaborates internationally to improve standards of people's life. This is a remarkable feat. In the recent conference of the Supreme Audit Institutions of G20 countries at Goa, the member nations resolved to collaborate, learn, and emulate the best audit practices from each other. This resolution is consistent with the age-old spirit of India, Vasudhaiva Kutumbakam, the whole world is but a family. I am told that SOSI began its journey from New Delhi in 1979. So today you are coming back to your roots. The institution of CAG of India has a rich history of public auditing.
I am confident that Sai India, as host of the 16th SOSI Assembly, will have lot to offer in the deliberations of the learned minds gathered here. I would also like to congratulate Sai India for assuming the chairmanship of SOSI for the period 2024 to 2027. This is the fourth occasion when CAG of India will chair the SOSI. This is a momentous occasion, not just for Sai India, but for us as a nation. I am confident that under the able stewardship of the CAG of India, SOSI will reach new heights, fostering greater cooperation and innovation among the members. I wish you fruitful discussions and a successful assembly ahead. Together, you can work towards a future where audits contribute not only to transparency and accountability, but also to a more inclusive and equitable society. I am hopeful that in addition to the official deliberations, you will have an opportunity to explore and enjoy the rich and diverse Indian culture. I wish you all a comfortable and enjoyable stay in India. Thank you. Jai Hind, Jai Bharat.